Ampun. Sisian, sisian, malu tante, Nyai. Iya, iya, campah, campah, Nyai ngomong, ini juga diri aja. Iya, iya, iya. Ayo. Nyén, nyén, kadén Nyai, sampai minta ini ke diri aja. Wéh, yang sing pal, halo dengan handphone. Né baru patih Kediri Raja né sing jemuk diri ke tempat bercengekeh. Ya, salah, salah. Cai. Duh, yang cai lebihan munyi. Ya, mula cai dadi patih, manén sakti. Ya, gedengan, gedengan, jani kesaktian cai né. Ya, makan lah. Ira Hyang, Hyang ing pepari Ida Bapa. Tunas panugrahan ring Hyang Bhagawati. Kajeng paran anakku kasama. Lada ledi waksi jemesyo. Wah, iya, mangkana wah, oke, oke. Kok arep kawan siripun. Wah. Wasana nika hanang seta bebanjang. Nanging mangkin Ratu sampun wau ring sétra bebanjang. Aku merasa. Lah, tunggal kanang ajan. Yang Thank you. Wah. Thank you. Aduh. Hah? Petasan kalau lagi mati. Di Kediri Raja lantas beli. Ngiring sapamargan dadi. Yéning pidan ngiring kadiang danita Sang Prabu dini di Kediri Raja. Luung bumi Kediri ulian apa? Ulian ia ipun mimpin nglarang ané catur pariksa sama béda dana dana. Kadi rasa samar sura layu ketekanin siwa latri beli. Patuh swarga ketekaning jagat Kediri duké nguni beli. Kéwala jani té lantas beli. Kadi rasa mabalik guminé dini di Kediri. Kediri Raja. Dadi dini lantas apa ané mawinan. Ulian parilaksana pamargi sané kamargiang olih Ida Sang Anata. Kawaliang lantas panglamaré sangkaning makejang pada panjak, panjaké makejang, Mahapatih sing setuju, satina tering anggan nida. Sang Prabu Sri Ketut. Jani suba lantas cara kéné, kadi rasa méga anu di kandang sabeh jani beli. Kadi rasa gulem bumi Kediri. Kadi rasa gulem jani buku jani becek jagat Kediri. Tote mawinan. Sangkaning Ida Dyah Pratna Mangali. Kawalian. Kawalian. Ida Sang Nata. Sangkaning wénten ring paseban agung. Kadi dadi Gusti Patih Madri matur mangda kawaliang Ratna Mangali mapan kasengguh di bisa. Anesti anu neranjana. Dodé ngeranayang. Yan patuh cara ia i telapah beli. Yan di duur ia kébo butek, satwa liu betén pasti butek. Yan méméné duang ngeliak, pasti panakné duang ngeliak. Oh, mawinan ada uracara buka jani beli. Ada grubugé ané cara jani. Saja. Makejang para panjaké mati tanpa sangkan. Jani gelem. Bénjang mati. Itu panjak. Tengahé gelem peteng lantas mati. Patuh pasti para patih, patih kémaja. Kadi anggan dani Gusti Patih Tas, Gusti Patih Madri. Maling kaul. Sudarsana, pakai saji makejang, suba palastra, ditu di Rananggana. Rananggana. Jani mapan ada, lantas kuina besik beli, kadi pangandel-ngandel Kediri. Macan gading Kediri Raja. Tulang manggap Kediri Raja. Ida sané mapuspata. Sugra pangampet. Ida. Mangda nénten beli kalawan cai. Keni sosod upadrawa. Ida sané maparan. Rakriyana patih Daskara Maguna. Né tuah pangandel-ngandel gumi Kediri jani, pang sing ulian beli, ulian cang dadi kasép gumi suba makene lan paling melah tangkil ring anggan. Dadi. Melahang-melahang dab-daban déwék cai. Nah, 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 tegakang, tegakang, kudang beli pang sida tangkil saja, saja pesaja, tangkil ngiring Ida dané Gusti Patih matur, matur nata menutup. Paratu, Paratu Palungguh Gusti Patih. Titiang Caraka maka kalih sampun siaga jagi natah tel daging pawacanan Palungguh Gusti Patih. Durus, durus medal mapaungu. Dawuh kalih sampun ayat mijil sira Sri Bupati. Oh, inggih Ratu, Ratu Gusti Patih, durus, durus medal Palungguh Ratu. Apa buin lah? Kala kroda punah. Sarwa sanjata rakyat. Asing galak dadi manuk. Lén pamargin pinaka. Rasa suni suniha. Ikonang jagat raya angaton para wibawan. Tuaskara maguna kayuan. Kénkén kali bawa. Iya. Ya, ada, ya, ada, kita ngomong separi bikin tuan kayuan. Inggih. Oi, titiang, titiang Gusti Patih Paduka. Deleng, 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 mangki tuan kayu mangki. Di, kadi linggih wejangan dané Gusti Patih. Nah, paman, paman, parekan aji, paman aja dadua. Netrangku luwih kadi Sang Hyang Surya Kuwat. Nah, ya, penjaga dané Dani dumian lawan Baskara Mangkuda. Yén kéné indik pamargin. Pamargin Idané. Apa buin Ki Buta Kala? Manusa. Sing bani. Pacang aksi kadi kelawan dadi. Ya, riwus juga duaning rasa kejanang dasa. Oh, gelung dening dadi rebah, amukur dening Garuda Putih. Risampune kadi anggan dane, mangke busana kepatihan dane. Gelung dadi rebah, mapatike ukur, ukur. Ring gelung kawaluh, mas pinten muang manik-manik. Nah, lantas di gelung Idané madaging sananing manik-manik. Mas pinten, mas pinten. Wana manik dahake potama, alungguh ikanan keteke. Rupanya buang petuah muang. Ada lantas sing isin manik-manik ida telu. Ada barak, ada putih, ada selem. Laksaranya angumah, maka tejanya Sang Hyang Trima. Ane ten boya tios pinaka tejan Ida Sang Hyang Trimurti. Yen aksara angumah. Maka utpeti setiti muang pralina. Pinaka ciri utpeti setiti pralina, kadang-kadang diarep kadang-kadang kematian. Waduh, kampungku sarwa polen kayu mati. Jani ada lantas kampung ini. Ngambil warna polen, warna iselem tekening putih. Mapan ulun pinaka patih, wenang uruh dening ketakuan luwung pinaka. Nah, mapan Ida pinaka patih, wenang Ida ning ketakuaning luwung pinaka. Maka aksaranya A lawan A, maka dagingnya Bapa Angkasa muang ipun. Yen di aksara ada A, A. Yen di gumine ada Angkasa, Ibu Pertiwi. Ada bener, ada titi. Wah, ya, lenten di ulun kayu mangkin. Ayo, kita neta. Metu ikanang Prabawa, metu ikanang Anjana. Papuan ulun datang surut-surut ngarcana lingganya Sang Hyang Aji Saraswati. Taler Ida nglungsur daksa Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Oh, sane mawinan pati anggadane bawa, mula bawa akan. Rama Kadis juga sida anu ngalaken dasa aksara. Natan juga lepas dening catur sana. Apa gegaran itu anu dan dasa aksara. Sepatah api. Oh, Siwaya. Taler semeton dane kepak. Aku pati, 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 panas, pati raja. Panas, pati raja. Mau bener, mau bener, satu ratus. Iya, itu mangkana. Lah mangke duur buri lampahku. Tumuju di kanang paseban. Heh? Iya. Ayo. Ijang, ijang. Ayo, turang pariannya. Ijang nenten purun kirang siaga, jagi ngiring sapamargan Gusti Patih. Ijang nenten purun. Iya. Napi minab wénten sungsut ring kayun, taler ring manah Palungguh Gusti Patih. Raris kadi Palungguh Ratu duaning sapuniki, minab wénten jati pacang wecanayang, durus, durus Ratu mawecana. Ayo, rakanku makerwa pingan iki. Ayo, titiang, titiang, Gusti. Wah, ngene telingan makerwa. Kéwala béngbéngan lantas koping pamané dadi buka dua paman. Rasa tepuk sayuta natan singsal saja Ratu kai mangkin. Yén mula buka kéto té buka baos pamané, atur pamané, mula sing ada pelih, siu sing ada pelih nida paman. Apan ikang panegara, anu rupine. Nah, mapan dini di gumine jaga ratu tur gelah tuni paman. Tuah ada ané kabaos rwa pinida. Cetana lawan acitana. Cetana kalukaning acitana. Mangké jagat Kediri Raja rukuh nura natelian sangkaning panca baya. Ya, sangkaning wuk jani jagat Kediri Raja. Ulianane madan panca baya. Wana geni baya. Banyu baya, bayu baya, jana baya muah manusa baya. Ane ade lelima baya to tanggal dua atau dane, ada api baya, jadi api ulian kebakaran. Kebakaran. Ada toya baya, banjir bandang. Banjir bandang. Ada ane madan bayu, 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 ulian angin, kéwala sing sanget. Di ane paling sanget ulane manusa baya. Yen ane manusa baya kelawan cai. Apa to madan manusa baya? Ulian jatmane, ulian manusane ane gaé. Wuk gumine, wuk jagate. Sing taén mengakui sebuah kesalahan. Ngaku tetep naé ngaku luung. Di balik itu orain pendukung-pendukungnya tetep ane madan luung. Nak sing ada nyan ulian kaya. Itu lantas ke iraga dadi lema, ngulah jumawa. Ngaku paling bener, paling kuat. Kéwala sing sida mukian apapun ane terjadi yang adalah saja tutut. Dong yani manusa. Manusa baya ada itu. Iya. Dadi anu letik di tanang dasuwanda. Yaiku Brasata. Madri Sudarsana. Maling kawat, maling kawat, sampun kasor dening. Nah, Paman, Paman. Buku ajak wong. Nah, ida sampun otirep orti, tapi arih-arih idone. Mangke sami, sima prapta ingkang anggana. Oh, makerwa kuingan. Iya, iya, Ratu. Panulun pinaka tampang wijang Kediri Raja. Wenang mangkia bela pati kang panegara. Kadi bawa sanggan dane Gusti Patih. Mapan ida patut mabela pati ri kandang panjang, ri kandang jagat Kediri Raja. Lah mangke, apan sampun sumurut Sang Hyang Baskara Dipati. Sumurut, sumurut. Lah mangkane nadan kasihan. Bebareng pun puri lampah di kandang jagat gedang. Lah jani ring kadi anggan ida, daging ngruluh alas melirah. Alas tirah. Lah, pepareng pun. Bisik, asalé ajahan suba dini di wates gumi Kediri Raja. Kediri Raja. Iya. Dwadia bina ikanan sita kayu mangkin. Wih, Déwa Ratu Agung. Lén saking guminé dini. Dini di alas tirang. Metu rem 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 ikan angkasa. Wih, dadi ada sayur. Dadi guminé rem rem dini di gumi Kediri. Cik. Wana rempah remong mangka putih. Nyatur genah. Iko kéné rumah tongos malu naken buah. Punya basi. Ring wadya anu paru agung mangaran kepuh batu. Di tengah-tengahné ada punyan kayu kepuh batu. Ring tungtungé taru wana gagak magalih. Wéh, di ujung punyan kayuné duduk. Ada. Wah, wah, wah. Wah, itu bunyi. Ring soring taru ana solog no angrang. Betén né pang tawang beli. Ada munyi kuluk liuk. Res, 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 kayu palu haratu. Ya. Gagak muan sena pinarika. Yé, wah, ketekaning kuluk iwé. Iya, iya, tiki pangulu. Kita nurun atau dia, sesiapa dia kuat. Nah, Nyai to sing ada lén. Wantah sesian I Walu Nata liak. Iya. Wani kita ngadar separi lampah tas kal manggila. To bani naké buka nyi telah natang ngantiang pamargin Dané Gusti Patih. Oh, iya, oh, iya, oh, iya. Nah, mimpat, mimpat, tidak percaya. Iya, datang mapiak. Lalu ruang kekesan diri. Yén sing Nyai mapiak, buka jaga dua. Yén mati. Mati, Nyai. Jaga. Iya. Oh, sampun tengah hilang. Lah, nunggu muat dia kuat dah. Lah, ali-ali. Ali-ali ini cuma nih. Mangga nenten kasep. Luir madur tamu wonten di awal. Saja, saja, wajahin walu naja. Iya, sanya, genah. Saja kangen rumah iya, nih. Orang lu dininggalih manusia, pipi-pipi nyucuk di dalam. Mererangun ban tulang-tulang ini manusia. Ring-ring dinding pasang wayah pasang muda. Misi lantas ring-ring gerorangon, ané sing ada lén pasang wayah pasang muda. Leluhur dia dinding jejaringan manusia. Wih, leluhur nih, tuh. Jejaring manusia. Iya. Walu data puingan itu. Walu nating dirah nyiwit. Wong kena lintingan tembak kedua. Nah, melarang, melarang jadi neng-nengan kumpulnya gua pedang. Menawa kita mengingat, duki lagi kaya lagi. Ngiring inget kéngkén tugasé pidan kudang ngiring. Rikala kita ke banda dening Sang Hyang Adipala. Tugas nyi anggota rapi olih Sang Hyang Aji Para. Mapan kita kesidenul para panestian. Nah, mapan Nyai ngelaksanayang ané madan atelung mesti ngelaksanayang. Ya. Siap-siap pasti. Orang-orang lampah pokoknya. Prapta kanang wana caya. Lain lantas ukuran ini murang-murang lampah, seseh pasate nganti lantas teket di alasé ané gedé. Irika kita nangun tapa yoga semadi. Nah, itu Nyai nangun yasa kerti di tengah alasé. Sih Hyang Betari, tumedun ikanang pertiwi matemahan Durga Birawi. Ada satu sih Ida Sang Hyang Betari Durga munggah dados Sang Hyang Birawi, ditu ngijinin panugrahan. Mabuah kita pustaka, né mangaran Nircaya Lingga lawan Niscaya Lingga. Nah, ditu lantas ngijin, ada pusaka ané ada. kawanan. Nah, sakéwala pelih nyai malaksana. Pustakané ané kakiri nyai pelajahin. Ané ada niscaya. Iku mamitahnya kita ngalaken dharma-dharmané. Yo, ané mawinan ukudangi ngelarang ané madan dharmané penglihatan. Yén mangkéné, dudu kita kasedenga Ratu Mautama. Nah, yén kéné, gedé pelih nyainé dadi Praratu Mautama. Yo, madan Praratu dudu. Dudu. Apan kita ngamati-mati wong tanpa dosa. Mapan ni kagelaran ini ngamati-matiang anak sing ngelah pelih. Waduh. Iya, iya, dadi weruh dening kaum sesama. Nah, jani kéné dah. Walu naké ngira. Dané Gusti Patih, suba nawang buat kesaktian ini. Rikala kita madué geni maring tuntung Ida. Yén ditu lantas ada api uli muncul boh ini. Yéto mangaran dari Brahma. Waringin suksa. Nah, to sing ada lén madan geni Brahma Waringin Suksa. Rikala mamikiraken geni saking tangan mungkalih. Yén teka lantas api uli kuping nyai. Yéto mangaran dari Brahma Kunti Wijaya. Nah, to sing ada lén madan geni Kunti Wijaya. Iya, iya, kita mamikiraken geni saking tuntung lidah. Yén ada lantas uli muncul layang ini besapi. Yéto mangaran dari Brahma Japun. Nah, to sing ada lén mangaran Brahma Japun. Iya, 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 begitu. Iya, iya. Ayo, maka kawisésan dia walu takut. Ini dulu, dulu, yang itu. Alon, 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 alon. Yang Siwa Sada Siwa Prabu. Sang Hyang Trisakti rupanya mari sejati. Om Sembani. Yén jumpi kita mawi sisya. Yén mula tinggi mula pati. Rebut gigi dasar dia. Nah, rebut, rebut tali gigi pati dasar. Ya. Wah. nata kaparekan. Raka Buta, rupada prata saking daksina. Buta pita prata saking pascima. Buta Kresna prata saking utara. Wanca wani. Bukan sira Sang Hyang Siwa. Rikang Alapan. Mastakanya palungguhan ulun kalaning ulun dana. Panji rasa apa rasa? Ampun pada tegak. Wah, ini kejamas. Aksara.